Дедегкаты Тазреты номыл наукон-иртасӕн конкурсы финал ацыд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Сӕ проекттӕ адӕмы размӕ рахастой 15 студенты, республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Ерыс кӕнынц электроникӕ, физикӕ ӕмӕ программированийы. Наукон-иртасӕн ерысӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты дыууын ӕхсӕзӕм апрелы. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты ӕхцайы премитӕ. Конкурс арӕзт цӕуы ныр дыууадӕсӕм хатт. Йӕ саразыныл бацархайдтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт ӕмӕ Дедегкаты мыггаг. Огромное рвение молодежи потом уже заниматься и физикой, и электроникой, программированием. Результаты мы на себе все всегда ощущаем и с огромным удовольствием потом мы наблюдаем дальнейший путь этих молодых ребят. Я создал электроскейтборд, который можно управлять при помощи телефона, помощи беспроводной сети. Я ожидаю от конкурса лучших впечатлений и знаний получить, опыта выступлений.